Nyob zoo ib tsoom phooj ywg quaj quaj qeeb qus sawv daws yog. Hnub no ces kuv ho ua tau peb poj tsig no tiav los lawm, yuav npaj xa mus rau ob peb tug kwv npawg los yog ob peb tug phooj ywg uas lawv hais kuv ua tij pab ua ob peb poj tsig loj loj nim no rau li cov kwv npawg coj mus dib qeeb qus no ces hnub no kuv ua tau tiav na. Lawv yeej hais ntxov los lawm tiam sis kuv los tsis xyeej hauj lwm thiab ces kuv ua ib hnub tsis pom hnub qab ces kuv ua tau ntev los lawm tiam sis tsis paub tiav li. Es hnub no ces kuv ho muab ua ua coj los tiav li no lawm, npaj rau tag kis kuv xa tuaj rau nej na, cov me kwv npawg phooj ywg. Nej zoo siab txais tos nej cov tsig os. Kuv xa tuaj rau nej, nej coj mus dib qeeb qus seb puas raws lub siab xav na. Raws li kuv ua tij mas kuv xav tias cov tsig no Nyab Laj lawv cov ces lawv ua lub vaj me me xwb ces kuv dib dib qeeb qus ces no pheej sab sab li ces kuv ho xav tau ib lub tswv yim ces kuv ua cov vaj tsig loj loj li no coj dib qeeb qus ces yog qeeb qus tsis tuaj ces yeej tsis mag yog, tiam sis yog qeeb qus tuaj lawm ces yeej mag xwb xwb li tsis dim ib tug li na, yeej tsis dim ib tug tsis sav li. Ces kuv cuab cov vaj tsig loj loj li no xwb os, es nej cov kwv npawg nej ho nyiam kuv cov vaj tsig loj loj li no coj mus dib qeeb qus kom tau raws lub siab xav no los nej hu hu rau kuv ces kuv npaj tau na. Kuv nrog nrog ob peb hnub no ces kuv ua tau tiav lawm ces kuv yuav muab xa tuaj rau nej cov me kwv npawg os. Nej coj mus dib qeeb qus saib puas raws lub siab xav. Kuv xav tias yeej yuav mag zoo xwb xwb na. Kuv cov tsig no kuv tsis yog lam ua coj ntxhua nyiaj li ub li no, kuv yuav ua dog dig os. Kuv cov no yog txawm tias kuv ua rau kuv cuab los kuv yeej ua ruaj thiab khov, ho kuv ua rau nej cov me kwv npawg los kuv yeej ua ruaj thiab khov na. Qhov uas zoo zoo nkauj ces kuv tsis muaj maiv maub ua ces kuv ua tsis tau zoo nkauj li Nyab Laj cov, kuv xuas tes ua xwb ces no kuv ua tsis tau zoo nkauj, tiam sis yog hais txog qhov ruaj no ces yeej ruaj na. Hais txog qhov ruaj thiab khov ces yeej ruaj yeej khov. Kuv ua li Nyab Laj hais, qhov ruaj thiab khov mas kuv npaum heev hlo rau nej os ib tsoom me phooj ywg. Kuv npaum heev hlo rau nej na. Kuv tsuas yog ntshai tias nej coj mus cuab ob niag peb xyoos es txoj hlua kaus no nws tsau tshav tsau nag es nws po lawm es nws mag qaib qus qaib qus ntiag muaj ntsis tu ntawm lub ntsej uas txoj hlua kaus po es tu lub ntsej xwb ho tias yog hais txog qhov kuv khi mas txoj xov kab kuv khi no mas yeej tsis rhaum ib zaug li na. Qaib qus nyiam pluav cov pluav los yeej tsis rhaum li na. Txoj hlua kaus kuv yeej khi khov, kuv khi ruaj kawg nkaus li. Tiam sis tsuas yog tias nej cuab ob niag peb xyoos es txoj hlua kaus no nws po lawm ces qaib nriaj ces nws kheev kheev tu li ntawd xwb na. Mas qhov ntawd mas yog nws po lawm xwb, ho yog qhov uas kuv khi ruaj ruaj khi khov mas kuv npaum heev hlo rau nej cov me kwv npawg coj mus dib qaib qus li os. Kuv cov tsig no ces kuv muag ib phob 205 os, ib phob 205, tiam sis no kuv cov tsig no kuv ua loj loj li no ces tag hlua no ntau, tag hlua no ntau es 20 lub voj no ces ib phob 20 lub voj no ces muab coj los cuab qaib qus ces tag chaw no ntau na. Tib npaum li uas nej cuab Nyab Laj cov ob phob na. Nej cuab Nyab Laj cov ob phob mas nyuam qhuav tag chaw npaum li uas kuv cov no cuab ib phob xwb na. Kuv cov no es voj loj ces cuab mus deb deb cuag li. Kuv muab sim cuab mas no tag chaw li ob dag na, ob dag nkaus os, ob dag mas li tag ua no kuv txoj hlua, ib txoj hlua cuab qaib qus no na. Cov voj loj ces nws mus deb deb li, tag chaw ntau ntau li. Nej cov me kwv npawg uas nej ho kom kuv pab ua rau nej no ces nej zoo siab txais tos na. Tag kis kuv xa tuaj lawm ib ob hnub saum no nej yuav txais tau os, coj mus dib qaib qus raws li lub siab xav na mog. Ho tshuav cov phooj ywg uas ho tej tus tsis nyiam ces tsis ua cas, tej tus no ho nyiam raug no los hu rau kuv tij laug Dees qaib qus ces kuv li pab ua rau nej os. Peb yog neeg quav quav qaib ib yam ces peb mus dib qaib qus ces xav kom tau li xwb yom. Yus tsis xav plam ib tug li, tus twg tuaj los yus xav kom tau tag nrho li xwb. Ces nej ho coj kuv cov tsig loj loj no coj mus dib qaib qus seb puas tuaj zoo li uas kuv dib na, puas mag zoo li kuv dib na cov me phooj ywg. Loj li no, cov vaj tsis loj li no, cov no ces 10 phob diam, 10 phob es nej cov me kwv npawg nej yuav ces yog 10 phob yom, 10 phob ces kuv ua txaus nkaus 10 phob rau nej na. Es no tshuav peb phob los plaub phob ces kuv tseg rua kuv cuab lawm xwb os. Kuv ua rau nej tiam sis kuv cov twb tsis txaus cuab es kuv ob hnub ua ntej yav tag los ces kuv ua tau muaj xya yim phob tiam sis lawv nqa tag thiab ces no kuv tshuav ob phob cov cuab xwb ces twb tsis txaus kuv cuab. Tsam no ces muab 10 phob no xa rau nej, tshuav muaj plaub tsib phob ces kuv yuav tseg rau kuv cuab lawm xwb yom. Loj li no na.